Management Functionaries team ni bisingtwi joto rwngswrwngnai rogno kaisa bas ni te kaisa bas rohorwi janija nogo kiphil manjakha Watwi nokbar choyawi phaima bagwi lomjak Aguliwo IMD ni bwkhaktwi khuna bo obo haikhe Watwi nokbar phwirang manu hinwi koktwma Management Functionaries team ni bisingtwi joto rwngswrwngnai rogno kaisa bas ni te kaisa bas rohorwi janija nogo kiphil manjakha Watwi nokbar choyawi phaima bagwi lomjak Aguliwo IMD ni bwkhaktwi khuna bo obo haikhe Watwi nokbar phwirang manu hinwi koktwma